Madya, makanood kaiba si Ma'am Lalane. Quarter 1, Week 4, Igwa ako nin hawak. Mensahe, igwa kitang hawak. An ibang parte kan sa tong hawak, daita nahihiling. Handa na kamo mga aki? Sige, tamapuon na si Ma'am Lalane. Huyaan parte sa laog kan sa tuyang hawak. Anong apod ka ini? Nasa laog ini kan sa tuyang payo. Ini ang responsable para kita makapag-isip. Tama, utak. Sunod, ano man ang apo digdi? Digdi sa parte na ini, siya ang responsable para kita magkamalay, mabuhay, asin makahangos. Kung mayo ini, dai kita mabubuhay. Tama, puso. Ano man ang apo digdi? Ining parteng ini, responsable siya para kita makahangos. Tama, ang apo digdi, lungs. Ano man ang apo digdi? Digdi sa parte na ini, siya ang responsable para sa satong mga kinakakan. Tama, istomago. Ining parte kan sa laog kan sa tuyang hawak, siya ang responsable sa tuyang mga iniinom sa araw-aldaw. Tama, kidney. Ini, ano man ang napudigdi? Atay, tama. Siya ang responsable para sa raon ang mga ati sa satuyang hawak. Tama. Sunod, huyan an anatomy kan sa tong hawak. Igwa kitang brain o utak. Ano nga ni ang gamit kang brain? Okay. Responsable siya para kita makapag-isip. Ang lungs. Responsable siya para kita makahangos. Ang puso. Responsable siya para sa satuyang dugo sa hawak asin para kita mabuhay. Ang kidney. Para sa satuyang mga iniinom sa araw-aldaw. Ang stomago. Sa satuyang mga kinakakakan siya, responsable. Ang liver o atay. Sinasara niya ang mga ati sa satuyang hawak. Asin daita man paglingawan na igwa man kitang dai nahihiling na parte sa laog kan sa tuyang hawak. Iyuan mga bungo or buto. Ano po? Igwa kitang buto sa laog ka sa tuyang hawak. Siya ang responsable man para kita makatindog. Makatindog asin maiunat ang mga parte kan sa tuyang hawak. Uyan ang inaapod tang human body system. Hilingunin do ang parte kan sa indong hawak. Inot, igwa kitang skeleton. Iyan, itong mga buto-buto sa laog kan sa tuyang hawak. Sunod, igwa kita ning circulatory.
Yaon dyan ang satuyang puso na responsable para sa pagdaloy kan dugo sa satuyang hawak. Sunod, igwa kita ning nervous system para kita magkamalay asin maihiro ang mga parte kan satuyang hawak. Harog kan mata na nagkikimat-kimat, muro na kayang hiro-hiroon, bitis na nakakalakaw. Yan. Sunod, igwa kita ning digestive system. Iniman digestive system, responsable siya para sa satuyang mga kinakakan. Yan. Naugma ba ka mo sa inadalanta? Ngunyan, aramon tagiraray ang mga bagay na kolor asul. Ano nga ni an apoditi? Tama. Gamgam, ini. Auto, ini. Paro-paro. Blueberry. Asin, sira. Kolor asul na sira. Pirang bagay ang nahihiling nindo? Saro, 2, 3, 4, 5. Ngunyan, uyan ang mga bagay na halaba asin halipot. Arin man dyan an halaba. Tama. Pwede daw nindong bilugan. Matibay. Arin man dyan an halipot. Itukdo ki Ma'am Lalaine kung arin dyan ang mga halipot na bagay. Matibay.